Ewangelii świętego Marka. Wiecie, że ci ludzie, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Patrzymy na uczniów Jezusa. Widzimy, jak wciąż nie rozumieją swojego mistrza. Dziwimy się temu, bo tyle czasu Pan jest z nimi, a tak mało dociera do ich umysłów z tych słów, które wypowiada. Oni naprawdę nie rozumieją swojego Pana. Święty Ambroży powiedział kiedyś, że Jezus nie powołał do grona swoich uczniów filozofów, ale prostych rybaków. Gdyby to byli wytrawni myśliciele, to mogliby pomyśleć, że to oni są autorami głoszonej przez nich dobrej nowiny. Ludzie by mogli myśleć, że to ci filozofowie głoszą swoją naukę. Tymczasem to prości rybacy, którzy w swej nieporadności nieśli Ewangelię, która tak naprawdę nieskończenie ich przerastała. I czyż nie jest tak po dziś dzień? To papież Benedykt XVI powiedział, że słabość posłańców uwierzytelnia prawdę dobrej nowiny. I faktycznie, nieraz widzimy, że Bóg wciąż dopuszcza słabych, nieraz nawet naprawdę bardzo grzesznych kapłanów, by głosili światu Ewangelię. Przedziwna to prawda, ale czyż nie widać wtedy bardzo mocno, że to nie spryt, nie mądrość, nie tylko ludzka gorliwość, szlachetność podtrzymują Kościół, ale trwa on i rozwija się przede wszystkim dzięki łasce Chrystusa. Maryjo, nasza Matko, z Tobą chcemy służyć, sercem być dla Pana, wsłuchiwać się w Jego głos. Pomagaj nam, bo jakże wiele mamy do zrobienia na tym polu bezinteresownej służby. Pomagaj nam nie tylko mówić, ale przede wszystkim czynić miłość. Jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.